Prezidente EDTL Empreza Públiku, Paulo da Silva, akompaña husi Autoridade Munisípiu Manufahi, inaugura programa eletrifikasaun komunitáriu. Serimónia inaugurasaun ne'e rasik hala'o iha suku Rotutu, postu administrativu Same, Munisípiu Manufahi, kinta-feira loraik loron 27, fulan Abríl tinan 2023. Prezidente Eletrisidade de Timor-Leste, Paulo da Silva hateten, tinan ida-ne'e tenke promove programa eletrifikasaun komunitáriu. Tinan ida-ne'e, munisípiu hotu-hotu, EDTL munisípiu hotu-hotu, aselera halo servisu iha aldeia hamutuk 65 iha ne'e. Agora konstrusaun la'o manas. Ita espera iha, ita sura hamutuk tinan rua liu, hamutuk 390 e tal mak seidauk asesu. Metade husi ida-ne'e, obra husi projetu sira-ne'e ita promove. Hela metade. I metade husi cento e tal ne'e, ita promove através programa komunitáriu. Tinan ida-ne'e ita halo. Entaun, signifika katak tinan oin, la to'o 100 aldeia hanesan. Ita-nia hakarak, iha fim de 2024, aldeia hotu-hotu iha Timor laran tomak asesu 100. Entretantu, komunidade suku Rotutu kontente tebes tanba bele asesu ona eletrisidade hafoin tinan naruk nia laran hela iha nakukun. Dari suku Rotutu sente kontente tanba ami hetan ona ahi. Durante tempu naruk ami ahi la hetan. Jadi agora ami kontente tanba ahi tama. Se durante ne'e ita-boot sira ahi la iha, ita-boot sira uza saida mak hotu? Ami uza de'it lampiaun, ho saida, solar cell. Depois mai ajuda husi Korea. Tanba ami uza de'it. Nah, maibé agora ahi moris ita-boot sira? Agora ahi moris ami kontente. No partisipa iha serimónia inaugurasaun ne'e maka Administradór Munisípiu Manufahi, Arantes Isaac Sarmento, no komunidade sira, inklui konvidadus balun. Reportajen Luis Casimiro, Selfiana Kait, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.